Y ddau beth oedd dyn ni wedi wrth y Pwyllgor heddi oedd ynglyn â adrefnu prifysgolion yng Nghymru a hefyd ynglyn â llywodraethu addysg bellach yng Nghymru. Maen nhw'n ddau mater o bwys enfawr ein aelodau ni ac maen nhw'n pethau sy'n mynd i godi a ni'n tybio fydd yn dod ar draws desg y Pwyllgor na'r dros y flwyddyn nesaf. Oedd heddi'n ddefnyddiol iawn o rhan gallu lobio aelodau'r Pwyllgor mewn un lle. Ond hefyd oedd e'n bwysig iawn i ni gallu crybwyll yn prif negeseuon ni ar materion hynny sydd yn effeithio'n aelodau ni i'r Pwyllgor a gobeithio fod y gwaith yna'n ffurfio rhan o'i gweithlen nhw'r flwyddyn nesaf gyda'r Pwyllgor. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.